I-share ko kada kayo kakabsat, dito lesson ko nga maipanggap iti backsliding. That will serve as a warning and it will also serve as a prayer for us and for our families, for each and every one of us. Kasi natibker tayo kakabsat ko na tayo ng di tayo amo, dagiti masangsangwanan nga aldaw. Umay ti panagkapoy, panagatras, no backsliding. Tingnan nyo, ti backsliding ngamin, panaglamiis iti pamati. Wano panagatras, wano panagsiyasi, oo, panagkapoy, DJ ti backsliding kakabsat. Agkararag tayo pa'y. Dear Lord, we come to you with thanksgiving and praise. Apo, agyaman kami. Napintas, dagiti tarigagay mi nga paragan ka. Ngam amumi nga ni Satanas, ket umay nakamsulisugan, tapnon aglamiis kami ket malipatan da ka, malipatan mi met dagiti commitments making ka. Ngam yamanen mi, ita dagiti nga mensahe, ibilang mi apo nga nakem mo, gaputa ay ayaten na kami, ket kas ama nga nailangitan, kayat na kami nga palagipan, bagbagaan, ken iturong, ikanawa apo Diyos. Tapnon san ngagturong ti biag mi iti panakadadael, no di ket adadda nga rumubrub ti panagserbi making ka. Bless your servant and everyone watching both in the Zoom, all in the sanctuary, and in the YouTube. Thank you, Lord, for this wonderful fellowship of the HBBC Hawaii folks. Makabendisyon, ken makabangar nga makita apo, tiriget ken panagkaykay sa digiti nga kakabsat, uri na duma-duma nga lugar ti ayanda di Hawaii. Ket sapay kuma, tagtultuloy nga kasta, ket no addaman dagiti mangpalamiis kadakwad at panagserbiking ka. Dayti ko mga mensahe apo malaglagip danto. In Jesus' name we pray. Amen. Lukibon tayo digiti Biblia tayo, Deuteronomy chapter 4, kakabsat. Naragsak ti agserbi iti apo, iso hanting agbakslide. Amen. Uri adot parikot ken problema ken dagensen ket naragsak ti adday ti apo. Deuteronomy chapter 4 verses 23 aging gana iti 21. Okay? 31, sorry. Hangkuman nga basahin amin, but I will just read some part of it. Okay? I will start verse number 23. Let me read from the English. Deuteronomy chapter 4, 23. The Bible says, take heed, alwadan nyo, the meaning to take heed, unto yourselves, lest ye forget the covenant of the Lord your God, which He make with you and make you a graven image. Underline the word take heed. No, the ballpen nyo, please underline the word take heed. Deta kakabsat deta ti challenge na, deti lesson tayo. Ayan, take heed, alwadan nyo. Alwadan nyo. So kahit nasa alwadan nyo, agannad kayo, adda digitay hazard, pitfall, when no landmine iti biag ti Kristiyano. So alwadan nyo. Lest ye forget, underline the word forget. Okay? Underline the word forget. Deta ti may sa kakabsat nga reason ti panagbackslide, makalipat. The covenant of the Lord your God which He made with you, and make you graven image or the likeness of anything which the Lord thy God had forbidden thee. Underline the word forbidden. So di mo na forget. Makalipat. So ti agbackslide, ti cause na no aping aglami is makalipat. Iso nga masapol na ti mapalagipan. Next word is forbidden. Once nga matmatam, wano ingka ka dagiti aramidem dagiti iparparit iti Dios sana mabayag ti biag mo ket anan umadayon iti pagayatan iti apo. Forbidden. And there are reasons why God forbade those things. Nahan mo dapat nga aramiden ken mo nga matmatan. 24. For the Lord thy God is a consuming fire, even a jealous God. When thou shalt beget children and children's children, and ye shall have remained long in the land, and shall corrupt yourselves. Underline the word corrupt. Okay? Did you muna forget? Di may kadwa? Forbidden. Deti corrupt. You put a line and write the word filth. F-I-L-T-H. Filth. Yan na son ti filth. Rugit.
Okay? So haan ka nga dapat agaramid wenno do not conform yourself, place yourself, or do the filthy things of the world. That's what it means. Okay? So dapat si ka nga Christian kat amom de stand mo. You learn to say no when it is necessary. Okay? That's what it means. And make graven image of the likeness of anything shall do evil in the sight of the Lord thy God to provoke him to anger. 26. I call heaven and earth. Agasam data. God is in control of heaven and earth. To witness against you this day that ye shall soon utterly perish from off the land whereunto ye go over Jordan to possess it. Ye shall not prolong your days upon it. Sangag bayag tibiyag mo kunana. No backslide ka. But shall utterly be destroyed. Dadailan ti Apo. And the Lord shall scatter you among the nations. Warawaraan kayo. Kuna ti Apo. Ye shall be left few in number among the heathen. Meaning, you will be a servant of the godless and unbelievers. Agbalingkan nga adipon kunana. And there shall ye serve gods, the work of men's and wood, stone, which neither see nor hear, nor eat, nor smell. But, look at this. If you backslid and you come to that point nga parpariknahan na katiapo, but kunana, if from thence thou shalt seek the Lord thy God, no ijay ket ma-realize mo ket agsubli diriknam ti Apo, ket birokam ti Apo, thou shalt find him if thou seek him with all thy heart and with all thy soul. In our church, nanipod kinaubing ko, adon iti miyembro nga nakita nga nag-backslide. Ngem adumoteng dagiti nakita nga miyembro nga nagsubli iti Apo. Dagiti daduma haaneng nga nagsubli. Mabalin in the first place kung kunak nga rudket hansamot nga min saved. Digitoy. I do not want to judge, but the Bible says ye shall know them by their fruits. Kasi nupod no nga naisalakan ka, inawat mo ni Kristo, anak na ka ti Diyos. Ket kastay naganak, no tay anak na, ket sabali ti turungan na, disiplinaan iti naganak. Tapnon han nagtuloy, ijay pakadadailan, dayjay nga ubing. So when there are members, we saw, me, Preacher Glenn, we saw those members go, many of them returned. Always when they return, you know what they always say? Pastor, narigat talaga ti ag-backslide. That's what they always tell to Pastor John. Narigat ti umadayo iti Apo. Narigat ti aglamhiis iti pamati. Jakon kayat iti agsublipay iti lubong. Always. It is always regret, remorse, and repentance. Adda pa nakababawi jiriknada nga di da ko mainar-aramid. Ada pa nagbabawi da nga kayat danti agsubli iti Apo. And in those cases, makita di pa naghumble digiti nga members, we try to restore them. Because that is what the church is all about. The church is not a component of perfect people, but it is a hospital that heals broken people. So nga when these people are broken because of their backslidden life, they return to church. Kati Apo, babaan iti adipon na kabsat, may restore digito yung kakabsat no kwa. So, let us talk about backsliding this afternoon. Before that, damagagman kada kayo, dito nga personal question. Sino kada kayo tinapadasan ng tinag-backslide? Hanyo tayo tayo, di mayuan. Sino tinapadasan ng itilimamiis iti Apo? Napadasan yon? Okay. Ana trick na kakabsat ti ag-backslide. Kasano ti kasasaad iti limamiis wano umadayo iti pagayatan iti Apo. Siyempre hanggang naragsak, di ba? Narigat. Okay. Next personal question. You may raise your hand this time. Sino kada kayo kakabsat? Ti han na kayat ti ag-backslide. You don't like to backslide. Raise your hand. Amen. Okay. Amuyo di imprints ko di kalman ti malam detoy adagasawa nga nag-message kanya ket kunada pauna yung pastor permi nga nablisang kam ti message mo ket kwa dakam nga agasawa hammi kayat ti backslide kunada hammi kayat iti lumamiis iti Apo ket nagpintas deta kakabsat ta uray kasanot karigat kakabsat iti pamatigan pa nagserbi ti Apo naragragsak kalatan od daka ti sidong ti pagayatan na kakabsat. Amen. Okay. So
Anat kahit na nga sa ti backslide. Okay, let me define as an introduction. It is the action of relapsing or drifting into bad ways or error. Panagsiyasig, drifting, okay, into bad ways or error. Umadayo iti pamati, ken umadayo iti pagayatan iti apo. Probably one time in your life, napasama king ka detoy, ngay madayo ka iti pagayatan iti apo, madayo ka kadagiti suru-suru iti Biblia. Dijay ti meaning ti panag-backslide. Now, ti share ko kada kay itang malem, may panggap deti panag-backslide kakabsat, gaputa di lesson 1 ko ngaming ket ana digiti cause. Rason no aping ag-backslide. And then, the number 2 is characteristics. Iso deti ti adalan ta itang malem. Characteristics. Ti number 3, consequence. Ti number 4, cure. Agas. So number 1, cause. Anya iti mang pa-backslide ti Kristiyano. Okay, we might study that next time. Number 2, characteristic. Deta ti adalan ta ita. Number 3, consequence. No umadayo ka iti pagayatan iti apo, kadagiti sursuro na ana iti apitan ti biag mo. Okay? Number 4, kakabsat, cure. So, no alaam deti nga lesson, kumpleto tarekado na. Nakaimimas. No kumasalmon na Tito Moises kat talaga nga kayat mo nga ulitin pa at kumpleto derekado na. At daamin nga ingredients. Amen? Okay. So, ti adalan ta ita nga malam kat get this lesson ta hala nga good for us, it will be good for our family. Like for example, digite children tayo as they grow up kat makita tayong aglamiis dati apo. So, digito iti usaran tayo nga lesson nga isyere kadakwa dakat ko na tayo anak ko uri ka di anat mapaspasamak ti biag mo kat saan ka lumamlamiis ti apo kan saan ka umat adayo iti pagayatan iti apo anak ko detalat bilin miging ka awan sa balin. No once nga naipasagupsap king ka deta anak ko, uri alan na kam ti apo, okay kami. Kasi ang mumi nga titurong to ti biag mo saan to nga pakadadaulan. Dayjay. Okay. So let's take this afternoon, the characteristics. Now, deti characteristic, isurat yung deti word. The word for characteristic is symptom. Symptom. Okay? Now, digiti medical practitioners, they try to analyze and find out the problem. Basically, the rule number 1, symptoms. Anat barikrik nayo, manong, kunada. Kwa, doktor, agot ut digiti tultulang ko, sakit ti tiyan ko, tapos sakit ti ulo. Oh, di ba? Kaano pa? Di kasto. Apay, anak kingkin na niyo. Naimas kami tabulalo. Oh, di ba? Example lang. So, damagan na king ka di symptom. Why? Because di symptom, ijay mo nga ma-determine no anya di sakit. Backsliding is a form of illness, spiritual illness, panagsakit. Isu nga no, backslide nga membro, madamang agsaksakit da kakabsat. Agsaksakit. Now, what are the symptoms? Perhaps you have these symptoms and one day you might feel these symptoms. So, this is information dissemination. At least, you know. Tiguna ni Manny Pacquiao, now, you know. Characteristic and symptoms of a backslider. Ti umuna kakabsat, nga simptoma ti backslider, number 1 is, detoy, lukewarmness. Anat kahit na nga sa deti lukewarmness kakabsat. Saan nga napudot, sa amok nga nalamiis, nabaaw. Oh, nawatan nyo? No kuman napudot, nabaawan nga napudot. Ngam dimot makuna nga nalamiis. So, ti term na deti lukewarm, nabaaw. Okay? Bimaaw. Kaya't nga sawan, ada dati nga condition je heart mo, kan pambatim, nga bimaaw ka iti apo. Example, dati no kararag ka kakabsat, kaslang ti riknam, nohan ka nag-devotion, iti may nga bigat, nakadagdag sen ti riknam ngagmanmalam.
Ngam no, bimaaw kan ti pa nag-devotion kakabsat, kas na dete, okay lat taking kan nga hang ka nag-devotion. Example, dati, gapot kinaanep mo nga makigimong nagbalin nga sistema ti biyag mo. Kat DJ may sa nga week nga hang ka naka-attendar ti gimong kakabsat, feeling mo, dakkel iti kurang ken napukaw ken naawang ken ka. Ngem no, bimaaw ka kakabsat, it becomes normal. DJ saan nga pa nakigimongan, it is becoming normal. Bimaaw di jayeng kakabsat. That is lukewarmness. So when you realize right now, nga bimaaw ka ti kararag, panagbasa ti Biblia, iti panag-attendar ti gimong, ken iti panagserbi iti Apo, at da mapaspasamak nga sakit king ka, iso deto'y backslidden condition. Let's read Revelations 3. Ta dito'y kakabsat, makita tayo ti ehemplo. Ken panangi pakita ti Apo, ti kasasaad iti bumaaw nga Kristiyano. Revelations chapter 3. Revelations chapter 3. Irugi kakabsat, dito verse number 15. Kunanan, I know thy works that thou art neither cold nor hot. Hang ka nalami is, hang kamot na bara. Now, this is a letter of God to the church in Laodicea. Dito yung amin community ti Laodicea is just like, dito ayan nyo ta Hawaii. Kakabsat, napintas ti ekonomiya na, center of trade and commerce. Medyo napintas. So, matindi ang tukso. At itong mga members, marami dyan ay mayayaman. Many of them are rich. So, ipagpakita na kakabsat, nga no da duma, delikado iti bumakdan, no? Haan nga napintas na puso matag, backslide ka, lumamiis ka. Adot Kristiyano nga, lumamiis, gaputa, bumaknang. Di ba? Sumaya at ti panagbiag. Abundansya, lumamiis. Now, DJ ko na nga, you are not hot, you are not hot, you are not cold. Listen. Tihat kakabsat, na bara, kahit nga sawan, no i-relate tayo J Christian life, dahil J Kristiyano nga nasged, na bara, enthusiastic, energetic, lively. Kan makitam kakabsat, adaragsak na ngagserbi ti Apo. Dahil J ti hot Christian. Deti mo't cold Christian, hana kayat nga sawon nga cold, te, nalamiis ka Kristiyano. Ti kayat nga sawon ti cold, kastoy. Di nga may kakabsat, no kuma, napangkay nag-mountain climbing, nag-trekking, di kita pagululyan yung mabambantay. Kat nakapud-pudot. Idi kwan lino katam, dete, tumbler mo. Kat adda iti Coke Zero, nga nakalamlamiis. So, nagsardin ka kat ininom mo, di jay na lamiis, anat mariknam. What do you feel? When you drink cold. Di ba? Perming ako na, wow, makabangar. Di nga may kakabsat. Cold is refreshing. So, ti kahit nga sawon deto, di jay ko na ti Apo nga, cold. Kahit nga sawon, jay biyag mo, makarepress iti Apo. Ngam ti problema deti Laodicea, haan nga makita ti ragsak da nga para ti Apo, haan nga makarepress ti pamati da, no diket na baaw, lukewarm. You try to drink lukewarm, no hang nga sanay tatyan mo kakabsat, ag backfire deta, rumwar. Iso nga kuna ti Apo, I will spew thee out, 16. So then, because thou art lukewarm, hang ka nalamiis, ta naimbag ta nalamiis kat mayat, makarepress, naimbag ta napudot ta nasged, I will spew thee out. Ito prakan to tingiwat ko. Madi ko na. So han na kayat ti Apo kakabsat iti lukewarm Christian. Kat maawatan yun kakabsat nga ti lukewarm, hanga na nabara ti panagserbi na ti Apo, hamot nga makarepress. Lukewarm. No diket bimaaw iti panagayat na iti Apo. Kaslang ko ba ti agasawa kakabsat nga bimaaw iti ayat ti tunggal maysa. Kasla kumati ag boyfriend ken ag girlfriend nga
Ni apay nga dimot agrep-replyan. Bimaawan adan samot sa bali nga ka-text-text dan. So madanagan ng kakabsat di partner na ata. Bimaaw mo ti communicationan. Kasta ti Kristiyano no bimaaw iti Apo. Apay idi nakasapsapa nga mapan magigimong. Tattaket awam mo ten, di mo't makigimongan, di pa'y makityon inti Facebookan, di pa'y agsum, agbalaw ti Apo. Numan pa'y God knows, but in our language, the point is, kasla iti biyang ti Apo, no kumadatay diya da biyang na agbalaw tayo, anat napasamak king ka. Apay di ka mo tagkarkararagan. Oh, apay hangkamutan nga mangmangtid nga para iti Apo. Apay hangkamot nga makigimgimongan. Dayjay ti ket nga sawon kakabsat iti bimaaw. So when these things are happening in you, and there are many reasons why these things happen. Maybe because of the busyness of life. Di ba? Adoonay nga pagkabisi anti panagbiag. Ket di tay mapupuutan kakabsat. Physically speaking, tibambannog mo, agawid ka di balayo. Ay, di mo pa'y manukip, ti Bibyan. Agkararag ka, kunam Apo, Diyos kunam pelang kat nagurukan, gapo bambannog mo. So, awanan kakabsat. Isong ako nam Apo madidetoy. Give me wisdom to balance. You may not give up the job, but you just need to ask God to give you wisdom to balance your priorities. Because you have to do action on this Once nga makita nga bimaaw kakabsat, ururayim lat tangarod nga totally aging gana nga urean niniwan mo awan takapilyan. Tala al-alyamon kakabsat ti addata. Kaya't yung arod nga, deta la al-alyam tinakatugaw, di kapilyan kakabsat. Mga alya. At awanan, nag-backslide kamutan. So, when you begin to feel and realize kakabsat, nga kasla bumabaaw ka, Apo ko na madideto, anati aramidek ka deti nga banag. Maybe I am too overwhelmed with my problems, or maybe I am too busy with life, I am becoming distracted. Madipay ket din Apo iti mudo ken attitude kon. So, Lord God, I pray that you help me, search me, help me evaluate my life, because hangko kayat nga agtuloy deti Apo nga condition iti puso, because talaga nga iya dayunak deti nga condition ko di ba? Makita mo iya dayunak ati Apo nga kabsat. Dayjay lukewarmness. No, damat makita tayo nga Kristiyano nga kastat kasasaad na, haantay nga i-judge, no di kat makoncernan kan, o itatana i-explain ko kada kayo, anak ko nam Apo, sister, kumusta ka sister? Ti ko nam lataking kwanan, ket kwa inimpress na kati Apo nga nalagip ka nga inkararag ket sister, kumusta ka? Mamiss na ka ket gimong tayo kunam latan. Uri ni pastor ket mamiss na ka. Ket wang nga rod sister, Apo, kastoy mo ten, kastoy ket kastoy. Wang ket kumusta ti spiritual life kunam no kwa? Kumusta ti spiritual life pa sister? Deta nga rod sister Apo, awanen idi aket da tempok nga devotion itatagat di tabasak lat nga devotion ngem pasare jak may concentrate na takat adumot tao yan tabas. Pasare iranak ti aldaw no break time ta lunch break ngem talagang alagat sister ikarkararag ko ta mo hamo ipalubos nga deta kinabisim ket bumaaw ta spiritual life mo. Dayjay kakabsat agpipinalagip kayot dita. Lukewarmness nakamamak deti kakabsat. Makita yung tun madamdama, hanang angaw ti agbackslide, baka kung kunayo kat, kayak deto, mahandel ko hamo kung kuna. Makita yung tun tano aping hang ka dapat agbackslide. Number 2 kakabsat, may kadwa, nga simptoma iti backslider. Number 2, losing interest in God. Losing interest. Okay? Mapukpukaw ang kakabsat, no interest ko nam ngaming kat dete gagar. Dete paspasongadam. Di ba? Dete no kuma teleserye kakabsat ket kasla kadakam di ubing kami. Maria Mercedes ang pangalan ko. Kunana DJ actress kakabsat. Ket permi nga kabusbusor ni mama ni Mistika. Kontrabida ti biag ni Maria Mercedes DJ nga Mistika. Alas 7 oras na deta kakabsat. Amuyaw no umay ta oras ng kakabsat ay kasla isut most special moment kakabsat sakbay nga maturog kami nga pamilya idik. Deta Maria,
Uray ni Pastor John, kat bayat tabuya mi aming kakabsat. Naka-interesting nga ro, kwento na, di ba? Ngumti ayan na nga ganas kakabsat. Tunumalpas ti Maria Mercedes, kunanto ni Mama, ag-devotion tayon, susulit kam tong kakabsat. Digidjay nga kasasaad. Once nga na-attract na ka tinainlubungan, kat iso nga ita kakabsat, evaluatum tabagim, ta bakalakit di, adu dagiti pakatrakam, ne kakabsat, palagi pang kailan, awan dakdakes na, no kaguradak, kat makaamukay to ti apon. July 4 dita, adot discount, amen? Oh, ngem uray, aggatang kayo kakabsat, digitay discount. Hanyo liplipatan, digitay commitment yung ti apo. Digitay tithes and offering. Baka lagit di maidiklawit kan do dita tagat. Apo mayat man dito nga ba? Apo mayat man dito nga sapatos. Apo manula digitay nga discount. Sana ka solisugan ni Satanas. Manula digitay nga discount. Tatala nga kastoy. Paunay nga kabsat. Kunam, Reka, tuno sumardo nga pa nagsweldo to ti tithes. Delikado nga kabsat digita. Amen? Palagipla di jay kakabsat. Awan dakdagas na. Losing interest in God. Gimong, anat kwa, excited ka. Hante nga, absent kat nakapimpintas, digiti lesson ni pastor. Permi nga makabendisyon, permi nga makaparivive, makapariing. Uri ka sa no, bambanugbut makalawas. Uri agong ugot ni pastor nga, preach kat marivive lahat tatapuso. Di kwang kakabsat kat awan. Bimaawan, losing interest. Ano pa sama? 1 Kings 11. Kita nyo. 1 Kings. Digito'y Kristiyanong kakabsat. Nga uri ipalagip mo't gimo nga kagura na kapayag. Apay, un ata sabalin ti interest na kakabsat. 1 Kings 11. Irugik dito'y verse number 3. Ket addaan idi ti 7 gasot nga asawa. Pauna yun. Prinsesas, kentanlo gasot nga kamalala. Ket dagiti asawa na, pinagsiyasi dati puso na. Ni Solomon nga wisest king, napukaw na ti interes na iti Diyos. Gapo kadigitoy, inasawa na. Tanaaramid idian ni Solomon lakayen. Adagiti asawa na pinagsiyasi dati puso na pinasurot kadagiti sa bali adi Diyos. Ket ti puso na sa anen nga pagiso ti Apo a Diyos na, akas ti puso idi ni David nga amanan. So napukaw na di interest na iti Diyos. So time comes nga, de may isa nga Kristiyano, palagi pa, brother, te gimong to no Domingo kasurong na kapayang kakabsat awanan di interest na iti panakigimong. Sabalin nga gimong ti interest na kakabsat. Gimong mutten nagiti agar aramid ti hanan na sayaa. That is losing interest. Now, if you have backslidden, no napadasan yo't nag-backslide, napadasam dito yung arik na, awan interest mo. Uri awisen, dagagat ka na dito, han na kwa diriknam. Awan, han na maguyugoy. Han na nakaguguyugoy, dirik na. Nga awisen, daga nga makigimong kasi you begin to enjoy the pleasures of the world. Number 3, kakabsat, may katlo nga symptom iti backsliding, idleness. Okay? Tiket na kasaon dito, idleness is an state of inactivity. State of inactivity. Awan pulos activity na nga na espiritual. Awan activity mo nga para iti Apo. Iti Saturday, nag-fellowship kami iti digitay college tay ngamen, ken digitay young professional ngamen. So, challenge ko idamay panggap iti Apo. Ket napintas di fellowship me. Kamalman nag-text may isang member kunana, Pastor, thank you ti message mo iti bigat kasi gapo ka dito lockdown. Ket gapo ta awan involvement ko ta ministry, makigimgimong akmet ta live stream tayo, ngem kaslag backslide ti pusok kunana. Meaning, ti gayam Kristiyano kakabsat, sa pulen na gayam ti activity nga para ti Apo. You always long, kasla tabagi, kita ba? Anat mapasamak tabagi kakabsat no awan physical activity na. Di ba? Scientifically, ag-deteriorate. Tama? Kitam tabagim, padasa pangang ka nga pangan, pangan, makabulan,
Tapos ti ubran mo makapangangka. Dete kunadan, MMSU. Ano to MMSU? Mangan maturog, santo umutot kunada. MMSU. Kunada ide. Pangan ka nga pangan. Saka, pagkampas nga pangan, turog. Tulukan, mangan ka man. Tulukan, turog. Awang pulos physical activity, ag-deteriorate iti bagi kakabsat. So, ti Kristiyano nga inactive, it is probably a symptom of deteriorating life. And the more nga inactive isuna, adadda nga umikikay iti spiritual life na iti church. Isu nga ti punto na dito kakabsat, you make sure we are always a part of every Christian activity and Christian gathering. Kaya dito church, dito young people tayo, makita yo they are involved in sela. Kas na dita young people, dita nga agsela. Sino ka dagiti agbay violin? Tayag naman ti imana. If you are playing the violin, see, is it not? No awan ko ma deta nga ministry. Deta dakay nga involved dita media yan ta Hawaii. Amen. Dakay dita manukay nga data dua tallo in charge of the media. Tallo. No awan deta nga kasla activity yung ti ministry. I believe dakil ti possibility na aglamiis kayo. At awan pa kay igawidan dirit na me. You see. So idleness is an activity. And you know what? Christian life, listen, is like riding a bike. Bisikleta, solo. The moment you stop moving forward, you fall. Tama? Hindi. Gusto no saan ka kapsad? Kasta di Christian life. No awan movement mon nga ag-advance, ag-grow, iti ministry, panagserbi iti apo, kakabsat, you begin to fall. So, you have to require yourself. Require ti bagim. Ket kunam, I must involve myself in the ministry. No adda digiti project, I must involve myself to be a part of this project because you do not want to become idle. Agasam no dete, may announce, kakabsat, ada project tayo, ang kanatagtag tagari, umot plus partisipasyon mo. Kakabsat, adanto iti kastoy, fellowship tayo, awan lang kakabsat. Inactive, awan plus participation na uray prayer man lang, the least. Uray prayer man lang. Kakabsat nga apo, bendisyonam, deti project de Claveria, apo, bendisyonam. Awan pulos, akat talaga kakabsat, something wrong is happening on the inside. Agbak-backslide, jay puso nga madama. On the other hand, makitam ti Kristiyano nga naragat, uray adot panubok na nga ma-challenge isuna financially. Kuna na apo, hanna mabaling nga awan ti paset ko kadeti nga proyekto ti ministry. Healthy Christian deta kakabsat. Healthy Christian. Uray adot parikot na. Uray ado digiti obligasyon na. Ket je grace ti apo, perming agkantar, isut agandar je puso na ket kunanan Lord. Tulungan nat kadiak. Tapno adamot paset ko kadeti nga ministry. Very active kakabsat nga Kristiyano. So, remember, idleness is the workshop of the devil. So, brethren, do not be inactive. Don't be passive. And don't be a pusmatic Christian. We must be active, automatic Christian. Amen? Dayjay kakabsat. Okay. So nga, blessing no aduti, kung kuna nga, paunay mo, deti church tayo, nagsarsar, denti kwa tayo, project tayo, tuloy-tuloy, di ka pa'y maragsakan kakabsat, ad activity tayo. Ingka kadagiti, dado mga churches kakabsat, adagi mong dangam, kasmala punerarya kakabsat, funeral service at awan mo, mapanlamaki, misa tao, tumakder. Awan ti makunang nga activity nga dete, mang-require ti pamatim. Ma-challenge ka nga ag-commit, ma-challenge ti pamatim nga ag-serbi iti apo kakabsat. You see. Number 4. Okay? Symptom. Ano natin number 1? Lukewarmness. Number 2, losing interest. Number 3, idleness. May kapat na simptoma. Self-willed. Self-willed. No self-willed kunam, tela kayat na iti surusurutan na. Adipen isuna kadayjay bukod na nga pagayatan. Self-willed. Hana i-consider ti Diyos. So, he's living his life independent from God's authority.
He tries to live because, siyempre, you can never outrun God. Hamo maitarayan ti Apo, rin na papanam. Pero, padpadasan na ti agbyag, nga ilaklaksid ng ti Apo. He is not considering God anymore. He is not regarding God in his life. Proverbs chapter 14, verse number 14. Okay? Proverbs 14:14. The Bible says, the backslider in heart shall be filled with his own ways. Nakita yun? Makita yun, the first statement, kakabsat, nga ti panag backslide, it starts not as a habit. No habit ko namkat aksyon, aramid, but in the heart. You realize that? Before nga makitam tay Kristiyano kakabsat, nga idol, uno, hana kayo ti agpa-advise, uno no palagi pam ti gimong kat kasurun na ka, before nga mapasamak, di kita nga reaksyon kakabsat, imununan nga na, jay puso na, imadayon iti Apo. Naawatan nyo di jay? Kasla ko mano member iti church, bigla nga pimanaw kakabsat, haan nga kade, di papanaw na, isut pa nag-backslide na. No. Nabayagan nga period, maybe months or maybe weeks, nga aglamlamiis umikikay ti puso na, umay pela makigimgimong, ngam umad adayon ti rikna na kakabsat, kat dedi ipapanaw na, day jay ti official declaration, no anya day sakit, nga nabayagan nga daking kuanan. Simptoma lang nga nagpakitan kakabsat, ngam adda sakit nan nga nabayag, day jay nga Kristiyano. Kasta ti backslider, the backslider in heart ko na it all starts in the heart. Before an action is first a condition of the heart. It is a cold or lukewarm condition of the heart. And it is also a rebellious condition. The word is rebellious. What is rebellion? Okay? Isurat yung lahat ng word nga rebellious. Self-willed rebelde. Hana kaya ti pa iturayan. Okay? The rebellion is, you know the word of God. Amom ti sa uti Apo. Okay? But you disregard it because it does not suit your personal desires or purposes. Amom ti sa uti Apo, ngam iwalin mo because amom nga na umagri kadigijay agendam wano desire mo, purpose mo. So deto yun day Kristiyano, kunakmanan, ulitek kakabsat, ngano limamiis ti puso na ti Apo, kat imadayon, kat makita mo ti actions, self-will, di pagayatan at sursurutan na. Ipalagip mo king kuha na kakabsat ti gimong. Uno ipalagip mo ti commitment na ti Apo, kasurun na kapayang kakabsat. Kasi it does not suit his personal desires and purpose anymore. Kasla kumati ubing deta, no ubing pela, makontrol mo. Ngam to no bumaro, kat maiminggel iti barkada. He begins to enjoy the bonding. Kat inot nga bumaaw, the affection na king kanganagannak. Into no kasarsaritam kakabsat, kasla kasurun na pa nga dingganan, ata mas ma-enjoy nan DJ banding iti barkada na. Awanan hanna ka nga i-consideran, DJ advice mo no, di pa magbagam. Kasta kakabsat, kasla kasta iti pasamag iti agbackslide. Self-will, nabaawan. Iso nga, deta kakabsat, di kita ti several symptoms, adupay. But at least dito por kakabsat na batad nga simptoma dito iti backslider iti puso na. Amen? Oh. So kay ti dito nga gundaway kitan tayo at baka no lukewarm tayo mo ta. Dito pa maka-amen ng kakabsat. Amen? Dingag mo da amen niyo. Oh, praise God for that. Oh, tatta kakabsat dito. Now, tatata na ibagak ti symptoms kakabsat, ket tukas pagrigan at the backslid and jay pusom kat ada digiti nga symptom. What should you do? Di ba? Kung namlata ka din, mabaling ko na kastuyak mo ten, kala di may isa nga member jay pasukin ide. Nakapait-pait pol, umay solwining, umay paturog jay kapilya, binigat kag dalaws, lalaki dito. Amin na visitation at the jay. Nugimong, nakalong sleeve tipuraw, naka-necktie, makitam kakabsat nga, nogsaw ide ko na nagat,
paunay digiti nga tattaon di dala maawatan ti Apo. Uray la makalwa kakabsat kag sasao. Pagamamuam kakabsat ta nag-backslide. Numapang ko bisitaan an amom ti sa una kanya idi ko nagbrad. Agsubli ka ti Apong brad, narigat ti ag-backslide, mairubo ka adot desisyon nga maaramid mo nga pagbababawyam tao kung nagkanya na. Kat kunana kanya, pastor kunana, nalpas nga na itekle ba kung dituyak latang kunana kakabsat, agasam di nga panunot. Di ba? Oh, hanan na pintas di ngamin. Ngam actually, kaskaduan nga backslider nga naigameren kakabsat. Dete limned yan ti kumunoy. Kat na-enjoy that time lubunganan. Kasla boring kadakwada digiti activities tayon. Awanen kakabsat. Kala dete hanan sa pulan dirik nanan. At akas jayin naigameren naigamer kakabsat. Awang pulos interest na. DJ tinakabutbutan. Now, hantay kayat ti ag-backslide. So nga itod ko kada kayo as I close, why we should not backslide? Why we should not backslide? Apay nga hantay dapat umadayo, lumamiis ti pamati, ken agsukir iti Apo. Apay nga hantay nga dapat nga agsukir iti Apo. There are several reasons. But first of all, they take it warning, there are painful consequences. There are painful consequences. Ti umadayo ti Apo kung nagsukir iti Apo, adda dagiti painful nga consequence na. Hangko maibaga amin kakabsat no na dagiti nga painful consequence. But definitely ti madi ti patigmaan. Sigurado nga mapan iti panagkarigatan. Jeremiah chapter 2 verse 19. Jeremiah chapter 2 verse number 19. The Bible says, thine own wickedness shall correct thee. Oh, di mismo inobram isunton iti mga alyaging ka. Thy backsliding shall reprove thee. Know therefore and see that it is an evil thing and bitter that thou hast forsaken the Lord thy God, and that my fear is not in thee, saith the Lord God of hosts. Oh, painful consequences. You see, ket amuyo, di ko na ako nanipod panagubing mi, adot nakita mi nga members nga nag-backslide. Aming agsublihan da ibaga kakabsat nga naragsak ti ag-backslide. Tano naragsak ko matag-backslide, handa ko man nagsubsublin. Ngam apay nga nagsublida kasi na-realize na kala the prodigal son. Painful consequences. Number 2, I will end here. Number 2, kakabsat, nga reason why we should not backslide. Why? Number 2, it's a thief in life. It's a thief. The word is thief. Ano thief, kakabsat? Agtakaw. Robber. Okay? Takawan na ka. Anat takawan ti agtaktakaw. Siyempre, di kita the value na. Di kita napatig nga bambanag. So, anya ti takawan ti panag-backslide. Ana iti malus tayo. Anya iti pakaikapisan tayo. Di jay tikait ng asawan. Uno, anya kakabsat iti mamisam iti biyag mo. No i-spend mo dayta nga taw-tawon ti panag-backslide. For example, siya 36 years old dak. No i-spend ko deti next 5 years nga backslide, anat pa kaikapisan di biyag ko kakabsat. Kadeta 5 years nga inak pa nag-backslide, nga iadayo iti pagayatan iti Apo. You see? Now, I will give you 5 valuable things nga pakaikapisan di biyag mo no umadayo ka iti pagayatan ti Apo. Letter A. It robs us of the joy that we can experience in the Lord. It robs us of the joy that we can experience in the Lord. Awan backslider nga naragsak. Awan ti madayo ti Apo kakabsat nga naragsak isuna nga kunanagat. Naragragsak gayam ti umadayo iti Apo. Naragragsak gayam iti saan nga agserserbi. Iti Apo. It robs us of the joy. No. Now, you might say, but Pastor, adda damat di kita makitkitak dita nga nag-backslide. Ngam apay kas na nakaragragsak data. No kitkitak ta Facebook, Apo, nakamahimayat mo't. Tiba ibagak kakabsat kaday takot deto. Backsliding.
may offer us temporary pleasures. Iso di kita may ipopos no kata Facebooken. Natay tao nga nag-backslide, imadayo ti Apo kakabsat, ipakita na nga as if, uri awan ti church, uri imadayo ti Apo, uri simyasi ti pagayatan ti Apo, kat nakaragragsak lata. But, you know, awan naragsak nga Kristiyano nga nag-disobey ti Apo kakabsat. Nag-disobey ka ti Apo, kasano nga ibagam nga naragsak ti biyag, bukat nakalawlawag king ka nga nag-disobey ka iti Apo, di nakanto kamaton ta konsensyam. Di nakanto buriburon ti Holy Spirit. Di nanto ipakita ti Apo king ka nga nakabutbuteng ti pagbanagan ta biyag, buting ka pa nag-disobey. How can you say nga no nag-disobey ka at nakaragragsak ka? You cannot be happy when you realize that you have disobeyed. How can you be a joyful Christian? You cannot be joyful. So, no apay lang ang makita mga kala naragsak, di gid may i-post yan ta Facebook. Dito di ko na nga temporary pleasure. And for as long nga dadi kita nga temporary pleasure naragsak, but as a Christian kakabsat, kamkamaten ti Apo deta nga tao. Kamkamaten na ka ti Apo. Kadaginggang umad-adayo ka, agbalin nga miserable. It robs you of the joy. So imagine kakabsat, anak asla day Kristiyano nga napudno ti Apo ha mga perfect. Pero ada iti sidong ti pagayatan iti Apo. Ket you know, faithful iti panagserbi na iti Apo. Ket uray adot parikot na problema na adot pagkasapulan na ti panagbiag, adaragsak iti puso na kasi jay peace, you know, gives him joy that he is in the center of God's will. So it robs us of the joy that we can experience in the world. You can experience the pleasure of the world, but not the joy that comes from the Lord. Isong ako na ni David, anak ko na, Psalms 51, restore unto me the joy of thy salvation. Saan nga mapukaw ti salvation mo no backslide ka? Ngam DJ ragsak mo nga kas Kristiyano, nakadepende ka DJ fellowship ken panag-obey iti pagayatan ti Apo. Kastamot ka dating anak, kinam di prodigal son. Imadayo, na-enjoy na ti pleasure temporarily, but had to come back because he realized that temporary pleasure is temporary and it is nothing compared ka DJ joy na iti sidong iti ayan iti amana. So kastamot kakabsat ka datayo. Letter B, may kadwa. Anapay kakabsat ti pakaikapisan. It robs us of our service and ministry. It robs us of our service and ministry. So ako natin no kung aglailo akpelang ti panagserbi ti Apo ta. Siyempre, deti pela kayat ko titong palag. Iso nga aglailo, DJ pa ti word gamit ti backslide. Aglaylo kakabsat. Aglaylaylo. Laylo muna ako ngayon. Dito yak pela likod nga medyo agtugtugaw, agpasuli akpela ita. Kasi I cannot involve myself because I know ada digiter aramid nga namayata day ti Apo. So, uray makigimgimong amuna nga dar aramid nang hanamayata day kakabsat, habits na nga hanamakay ayo ti Apo dikad hanna maikwati bagina ti ministry kat sayang nga part ka ti family makigimgimong kat dapat may involve mo't bagbagim kasi kayat nakamot ka usaran ti Apo but you feel nga aglaylo ka pelang, pasuli ka lang, just be an attender because you know there are things you are doing that are not right before God. So you are missing your opportunity to serve and to minister. You see? Eket awan sa bali nga karagsakan ng tibiyag ti Kristiyano nuhan nga agserbi iti Apo. Amen. Amom no napadasam ti agmin ministry kakabsat talaga nga sapsapulom ti agserbi iti Apo. Kung nangarod ni Carlo idi Rabi at tungtungtong kami kat pastor ko na amom usto di ko nang biag baksa ada pa naglamiis kam tuno ko pag amom kat adaklat ta diti kapilyan. Una ta sapsapulon di bagim ti agserbi ti Apo ko na. But it robs you of the joy and service. And as a result, listen now, because your life is not becoming a vessel and instrument of the Lord for service, what happens? Letter C, it robs us of heavenly rewards. It robs us of heavenly rewards. Awanan kakabsat, di kiti reward mo nga na ilangitan. Kat uray mampay adot na garner mo dito yan, lubong nga achievement, award, congratulatory remarks, and everything. Ngam adayo kamot iti Apo, awan deta kakabsat ata, di mo mo't maitukot langit, di kita nga
certificate, wano medal, wano anyaman nga award. Praise God. Ag nang runa no ag serserbi ka ti Apo agat madaydayaw unay ti Apo di kita ngam no di ket bunga iti panagdisobey self-will mo, you did your own thing kat adda di kita kakabsat ay ket samumot maitugot langit tumatay ka. Ti importante ito no dumanong ka di langit ti Apo kakabsat bigbigan na nga deto iti anak ko nga oray kasanot ka adot parikot ken problema na ket talaga nga inkarigatan at nagpursigi nga nagserbi kanya. Oh, maikari unay nga ikkat deti nga gungguna. Reward in heaven. Amen? Oh, nagpintas deta kakabsat nga motivation. Kitante di 1 Corinthians 3. Turn your Bibles with me. 1 Corinthians chapter 3. Tapno maawatan tayo. Deti nga lesson kakabsat. Anak ko na dito. Okay? Oh. Verse number 13. 1 Corinthians 3:13. Dinggan nyo di ko na ti Biblia. Ti aramid, ti tunggal maysa, maiparangarang to. Ije langit deta. Tati aldaw ipakita nanto, ta maipalgak to. Gapo iti apoy. Sa ije langit deto ya. Ket timet laeng apoy, padasen nanto, ti aramid, ti tunggal maysa, no anya akita. 14. No ti aramid abinalay ti siyasin numan na tao ti rabaw na ket mataginayon to dilimasat ti apoy di ngay naramid mo. No mataginayon sa nga napuuran awaten nanto ti gungguna. So the reward na. 15. No ti aramid ti siyasin numan na tao ket mapuuran to meaning vain, worthless. Awan serbina. Mapukawan to. Hana ko na nga mapukaw to. Kasi di salvation mo hana mapukaw dakat langit yun mapukawan ka, anak napukaw king ka, tay reward mo. Ngem isumet laeng maisalakan to, ngem kas lalimasat iti apoy. So, you go to heaven, you live your life on earth, dumano nga tawon kakabsat, but it did not count in heaven. Awan pulos, kalati arig na, bambanno ka pa nagbiag. You see that? Bambanno ka pa nagbiag. Ata, hamot nga na ibilang ije langit, di ije naramid mo. Ata, those are period, time, and season of your backsliding life. Aramid, idi nag-disobey ka, idi madayo ka iti Apo. Oh, you see that? So, it's not counted. So, you will lose your heaven reward. Oh, may kapat, kakabsat. Number 4. What do you lose when you backslide? It robs us of divine blessing and protection. It robs us of divine blessing and protection. The example tayo dito kakabsat, DJ Carnero. Okay? Ipakita ka na kayo dito example DJ Carnero. Kasi, aging gana nga DJ Carnero, adda iti, ano pangawag mo ngamin DJ Kuadanoan? Erd. Ano Ilocanot Erd? Ijayan ta. One. Within kakabsat, DJ, ayan iti kwa. Gunglo, kasla gunglo ngamin ti kuana Oh. Erd. Pagpastuan, kat makikita kakabsat DJ pastor, DJ shepherd. Safe, the Lord is my shepherd, I shall not want. At mayat, nasanunat, mayat ti inuman na nga danom, nasanunat ti kanon na nga taraon, mapukisan, mataripato, matagiban nga nasayaat, mayat. But time comes nga DJ shepherd, DJ sheep, umadayo kakabsat, ijayan ta fold. It gets out of the fold. Okay? And goes astray. They jeno ka ti backsliding Kristiyanang kakabsat. Umadayo iti pamati. Umadayo iti pagayatan ti Apo ket self-will. Ti kayat nga turungan, isok kayat nga aramidanan. You know what happens? He is actually stepping out from the protection and blessing that is coming from the shepherd. And our shepherd is God. So when you backslide, you are robbed of divine blessing and protection. Ipakita ka da kayo. Ada nakita ti na minsan dita Facebook kakabsat. Dito picture iti mesa a karnero. Deta nga karnero kakabsat, naiwawa. Naiwawa, nag-backslide. Okay? Ket bayat ti kabayag na nga naiwawa kakabsat, isun ti nagsapol ti bukod na nga taraon. So awan provision nga, awan ti shepherd nga mang provide ta imadayumot isuna dekat on his own.
Samantalang no adda kay desidong ti Apo ket the Lord will provide kung kunam lata. Ngam no nag-backslide kaket di ka pay makapagkararag ang kakabsat at adayo ka ti Apo nga rudan. So he was on his own. Deta. Ket ti kabayag na kakabsat nga naiwawa, nagdimakkel jay wool. Deti wool na kakabsat. Ket imabot it is 70 pounds. 35 kilos. Deta. At pinukisan dagal. Ket not until nga nasarakan di Jay Shepherd, he was on his wayward state. Maiwawawalat nga maiwawawa kakabsat. So as a Christian, no madayo ka ti Apo, definitely adaywam mo ti church, adaywam iti pastor, you are on your own. You are back to the world. Awanang kakabsat ti pastor nga mangi-guide dagiti decision mo. You are on your own. You do your own thing. The backslider is filled with his own ways, kunana di Bible. Kasta kakabsat, kasta mo ta anak. Nga hanapay ready nga mapalusutan no kas pagarigan. Ket maiwawan kakabsat, prodigal san, awanan ti mangkita king kuana. You see? So what happened? Pinukisan da, kidaan tayo. Oh, pinukisan da. Deta na eh. If you look at the wool compared ka DJ Carnero kakabsat, agasam de dimakkel. Meaning to say, the point is this lamb was actually carrying a burden while in his wayward state that was way heavier than his own weight probably. Nadagdagsan ng di bukod na nga weight. Deti bakbaklayan na. That's what happens iti Kristiyano nga maiwawa. He will bear the consequences. He might win at times, but he will always pay the consequences of his disobedience. Kasta kakabsat, kati kamayatan na, nasarakan di Jay Shepherd. So that is what happens no ti Apo masarakan na kagad, agsubli ka king kuana, kat kasaritam ti pastor kat ko ng pastor, agsubli akon iti Apo, aduuna yung tinakaikalanga ko, nakamismiserablet biyag ko, ado nga parikot problema. So anat mapasamat, ti pastor i-restore na ka. Ikatan na, di jay banag nga makailapod jay biyag mo. Kat ana mapasamat, isubli na ka iti fold, matagiban kat mataripato ka manen. So as a Christian, you are like a sheep. If you go astray, you are getting out of God's will. You are on your own. Awan mangi pastor tabiyag mo. Tina espirituan, awan. Di kad na inlubungan, konforme, no anyat pagragsakan tariknam, isot ayan mo. You make your own thing in life, adayo ka iti Apo. But time will come nga mapalagipan na ka ti Apo kakabsat kamatan na ka, kat isubli na ka. Amen? Oh, iso nga kunana ni Generos tita, Lucrecia, kunana kat pauna yung pastor kunana, permiti ragsak ko nga nagsubli iti pusok nga agserbi ti Apo. Kita, hanan na ragsak ti umadayo ti Apo kakabsat. And lastly, number 5, what happens? It robs us of our testimony. Naperdin, tay testimonyo ti Apo king ka-Kristiyano. Apay, kat una ta, makitkita da katakapilya idi. Nakakaktibo ka. Pag-amuam kat ne, awanan, digi aramid ti lubong, papada kayon. You conform yourself. Awan tay testimonyo mo na Kristiyano kakabsat, nadadailan, day testimony iti Apo iti biyag mo. So as a Christian, you cannot afford to lose these things in your life. Kakabsat. Oh, ket aging gana nga parabura na tayo ti Apo ti angas kan iti biyag. Kung natay kumaapo, by your grace, haanak nag-backslide Apo. Tulungan nak nagtibker, nagpatpatuloy, iti pa nagserbiking ka, kat sa anak ko mga glamiis, kat sa anak nga maiwawa Apo, gapo ka digiti ado nga sulisog iti panagbiag. Amen? Oh, so deta kakabsat, praise the Lord. Oh, ibagam ka deta ka abay mo, hangkag backslide, kunam kanya na. Ang nga lumamlamiis. Oh, iso nga ti kamayatan na kakabsat, dinggan nyo ha, shepherd ti pagsasaritaan tayo. Oh, no adda digiti panggep kan desisyon nyo ti panagbiag, panagasawa kan dadumapay. Iyuman nyo iti pastor tapnon haan nga digita desisyon
ket maiwawa tayo no maikalang tayo isuntukot ti pakayat adaywan tayo kakabsat di kita nga desisyon. Iso nga i-consult tayo iti pastor, ikararag tayo tapnon iti kasta haan nga isot gapuanan na nga ag-backslide tayo. Amen? All of God's people say? Amen, kakabsat. Lord, thank you so much iti dayti nga malem. Ket pamalagip kada kami apo neto. Ket dawatek digiti kakabsat, ijay Hawaii, tad sapay kumaapo, han nga bumaaw ti panagserbi dagan ka, sana mapukaw ti interes da apo. Ket sa pulon dalat ta kuma iti mayinvolve kadagiti aramid nga nadyusan han nagbaling nga idol. Ket lapdam apo ti tunggal maysa nga han nga ti bukod na nga pagayatan iti suruten na. Ikan na kam ti puso apo nga dete submissive. Ngano kasarita na kami apo ket saan kam kumanarigat nga paituronggan ka. Tati pa nag-backslide, there are painful consequences. Ket takawan na kami kadigitoy nga bambanag apo nga pakaikapis ti biag mi nga kas Kristiyano. Especially dito divine blessing and protection. Oh Lord God, I pray that you will keep us, preserve us, and help us, Lord, to remind one another, to review these lessons, and to remember your goodness upon our lives. In Christ's name we pray. Amen and amen. Praise God. To God be the glory.